Yes, kanonye mbifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, kuri utwo mu masaha ya mu gitondo, umugoroba mwiza rero kuri utwo mu masaha ya nimugoroba, igicamunsi cyiza kuri utwo mu masaha yo ku gicamunsi, biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Bakunzi ba Duniyani Kote rero TV turagarutse, nta kindi tugarutsemo, tugarutse mu cyitwa makuru arebana n'umutekano, politike na diplomasi, aho tuba tugiye gusesengura byinshi tukababwira uko situation ihagaze, by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko tukibanda no mu gihugu cy'u Burundi, tukareba byinshi bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bivugwa mu gihugu cy'u Burundi. Kuri ino nshuro rero mwari mumenyereye ko nza njyenyine, ariko ntabwo ndi jyenyine, ndi kumwe n'umuvandimwe, ntabwo nakavuga umuntu mukuru. Aho meze neza? Ya, meze neza bwana kabisa, bwana munyamakuru. Yes, uze kuntungira ko mikoro irimo iraka gatara. Kwa kagatara kabisa, kugira ngo rwose amakuru tuze kuyabagezaho neza. Gatanu kuri gatanu. Ndabizi ibintu bijyanye na Kongo buriyo bizobereyemo cyane, amakuru ufite ni menshi n'ubusesenguzi bukomeye cyane cyane. Ino ntambara bwana munyamakuru yatangiye tuyireba. Yes, yatangiye tuyireba. Turaza kwinjira rero, ubanza kwibwira abantu, ntabwo izi mikoro turi buzicare butari wagira gutya ngo ubwire abantu. Nkuko bumva rero ijwi ni bwana David Hussein, nkuko banyumva kabisa, nibatungurwe ko tugiye kurebera hamwe amakuru akomeje kugenda avugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, byimaze muri aka karere k'ibiyaga bigari. Bwana rero munyamakuru, ndakeka ntabwo ari ubwa mbere tugiye gukuba. Oya, ntabwo ari ubwa mbere. Rero bihangana uyu munsi no kwimatatura. Yes, no kwimatatura tano kwa tano kabisa. Tujya kwa rero dukomaza kwibyinshi cyane bijya bitandukanye, ngira ngo mube tayari kugira ngo aya makuru tuze kwinjiranamo muri ano masaha mu gitondo, rwose muri tayari mumeze neza kabisa, muze kunyereka ko turi kumwe kugira ngo ibi bintu tubyinjiranemo. Ngira ngo wanyemera nkabwira bimwe mu byo tugiye kugarukaho kugira ngo ariko Dios ko twibagiye gusohoza abantu badukurikira bitewe n'uburyo ikiganiro kiba cyaryoshye bwana munyamakuru. Niyo mpamvu rero tuba twibagiye no kubasuhuza, ariko ntabwo twakwibagirwa imboni zacu zikomeza kugenda zitwereka ko turi kumwe. Yes, bijyananye rero n'ingengabihe dukoreye iki kiganiro, yenda ku buryo bw'amashusho ashobora kutaza afitinga neza, gusa nyine ndakeka ko amajwi yaraza kuba bageraho 5 kuri 5. Mbere na mbere rero tubanza gusuhuza n'abantu badukurikira, kuko benshi bari muri Coline Mujejuro, Coline Munangala, Coline ya Tuwo, Coline ya Kinazi, aho ni mu gihugu cy'u Burundi, bari mu bice bya Bujumbura, Gitega ndetse n'andi yagiye atandukanye, Cibitoke kabisa, mu Kirundo. Yes, bateyamba kabisa, baradukurikira bose. Yes, bari mu gihugu cy'u Rwanda, bari Kenya, bari Tanzania, bari Malawi, bari South Africa, bari na Zimbabwe. Ariko kwa yo rikaguta Museveni, usiko buri abagani nabo badukurikira ari benshi. Baradukurikira cyane gatanu ko kandi kabisa. Abataramu baherereye mu gihugu cya Uganda, kimazeho mu nkambi Changwani na Kivari, Uganda muri rusange, aho bita za Mitiana, za Mubende kabisa, aho ni ahantu iganje abantu bakore bumva runo rurimi tuvuga. Yego, abo bantu turabasuhuje kabisa, tubateye yambo. Abataramu baherereye Congo Brazzaville, tubabwira ati habari za jioni, habari za masiku. Yes, zetu kabisa, tunabasalimia kabisa. Bwana rero munyamakuru, uyu munsi numva ikiganiro ari uburyohe. Oya, uyu munsi ikiganiro kiraza kuba ari uburyohe. Yes, no kuvuga ngo rero ubwo ntabwo twakibagirwa bari mu ntara gatatu diaspora, bari n'abantu b'agaciro, bari rwota amasimbi kabisa, bari rwota amasimbi rero, bari hano mu ntara gatatu diaspora, ni Canada, Ububiligi, Ubufaransa, United Kingdom ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tubahaye ikaze. Uraza kunyemera rero dukubite tubangura twinjire mu ngingo z'ingenzi z'amakuru tugiye kuba twibandaho. Bwana David, uraza kunyemera dusimukire mu mujyi wa Bujumbura. Bujumbura tuvugana, icyitwa umutekano nyamunekana n'ubu uracyakomeje kuzamba. Hari ukwikanga yuko isa n'isaha bamwe mu basirikare bamaze iminsi bagaragara bambaye uniform ijya gusa nk'iya polisi, ngo ariko ngo batazi iyo baturuka bashobora guteza umutekano mu cyari y'Ibujumbura. Abo byaba bari guturuka ni Red Tabara, nge niko mbikiye ku bundi. Yaba ari mu 23. No, yaba ugeze kwa Nebasi. Wenda zo kukubwira impamvu yaba ari mu 23 na Red Tabara birashoboka. Ariko nayo mu 23 ndazi nayo birashoboka. Ayo birashoboka. Kubera yuko bano bataramu baye mu 23, umurundi yarabakomeye muri Uvira. Yes. Rero tubasanze muri Bujumbura, nta gitunguranye kirimo, nta n'igikanganye.
turagenda tubyinjira. urakoze cyane. Yes, gatanu kuri gatanu turaza kubyinjira, turaza kugaruka mu mujyi wa Uvira tubabwire byinshi. Intare za Sarambwe ziri gutega imitego mitindi ariko ngo umurundi ukanga kumushirukana. Umurundi umushigaye. Ariko bwana munyamakuru, hari ikintu maze kubona muri aka karere k'ibiyaga bigari. Yego. Iki gisirikare cy'abashingana b'abarundi twakivuga ibyo cyagiye gikora. Gusa magingo aya urugamba kigaragaje mu mezi 6 M23 na Red Tabara twirwaneho Android bashaka gufata Uvira, abashinganahe baranze yuko bafata Uvira. Igisirikare cy'i Burundi kirakomeye muri aka karere. Turagenda tubigarukaho, wavuze ko turi mu ngiro. Yes, turagenda tubigarukaho. Dushobora kuza kwikanga kiri buryohe. Ikiza cyane. Yes, no kuvuga ngo rero uretse ibyo ngibyo turaza gusimbukira by'umwihariko hano mu kibira turebere hamwe ikijyanye n'imyitozo y'abasirikare b'abarundi ndetse na hano za Cibitoki hari ikigo cya gisirikare ahitwa Mbandaka. Abarundi baracyakomeje gutoza ingabo izi zose zishobora kuza kubafasha gukanira mu mujyi wa Uvira. Yes, uraza no kunyimira tugaruke muri CNDD FDD. Ni ishyaka riri ku butegetsi yobowe n'uwitwa General Neva, ngira ngo barabizi, ni naryo ifite umukaduri ku perezida cyangwa se igihugu cy'u Burundi. Yego, turaza kubikomoza. Ari nanitegura n'amatora 2027 by the way. Ariko yakoze ikari byo 2027 wamenye ko mu minsi ishize, ariko ntabwo waba utabizi, witwa Gilivas nako buca bakunze gutaziranda kugari kubasigaye ari perezida wa Sena. Narabyumvishe. Asigaye ari perezida wa Sena, bararyoshye. Bumva yuko CNDD FDD bari kwiminjira bagafu kugira ngo amatora bayinjiremo bameze neza. FDD CNDD lamba kabisa. Abatara bameze neza cyane. Yes, turaza kubikomoza ngira ngo ariko bwana David turaza kwinjirana ikibazo kigira kiti ibintu by'intare za Sarambwe. Urabizi yuko bari bafite ku biganiro muri Katari, ariko baza kubitera amaboko, baza kubitera umugongo. Ibyo twagiye tubivuga inshuro nyinshi, byinshi cyane byagiye bituma bavuga ko bagiye kongera gufata imbunda. Ubundi mbere na mbere kuba biriya biganiro byitwa muri Katari barabiteye umugongo, ibintu tuze kubyita iki, ni ugushaka kurwana cyangwa ni uburyo bwo kugaragaza ko badakeneye kuganira na leta ya Kongo? M23 tunakubwira ati ibyo byose uhagarariwe n'ingwe aravoma. M23 kwanga kwitabira ibiganiro by'Idoha, yego, ntago byagakwiye kuba biba ikintu cyoroheje buri muntu wese yakaye kwafata, kuko nyeshyamba kwanga kwitabira ibiganiro hari impamvu babyanze, kandi iyo mpamvu ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifitemo uruhare. Yababwiye ati nimwitabira ibiganiro, kuko urebye impamvu bo bavuze yuko ngo batigeze bahabwa ubutumire bwo kwitabira ibiganiro bya Doha, ngo niyo mpamvu batigeze babyitabira. Yego, kandi ubwo baheruka Doha babwiwe yuko bagomba kugaruka ku itariki 8 z'ukwezi kwa 8 mu biganiro Doha. Rero ibyo biganiro nibigeze babyitabira, bo barenzaho kuvuga yuko nta butumire bahawe. Yego, iki ngiki cyakakwa gifatwa nk'ikintu cy'agasuzuguro gakomeye cyane M23 yagaragaje. Ariko bwana munyamakuru, yego, hari ikintu njya ngo tugarukeho. Ariko urabivugaho iki ku kijyanye n'imfungwa za M23 ngo zafashwe na leta ya Kinshasa, ariko kugeza amadinga ya ngo naho ngo bakaba bayishinza yuko ngo izo mfunga ngo mu biganiro byari byabanje imbere Idoha muri Katari ngo bagombaga kuzirekura, ariko ubu ngo bakaba batarazekura. Hari amakuru amaze iminsi ajya hanze avuga ati ubundi ntibishoboka yuko leta ya Kinshasa zimfunga ishobora kuba yarazinyonze. Ubundi ibi bintu bibonute, ariko ndakeka njyewe magingo aya hari ikintu njya nkunda kuvuga. Yego, iki kibazo ngikwanza nyikubaza bwana umunyamakuru. Yego, ubona M23 irwanira koko kwishyira kwizana k'umuturage wa Kongo? Ese icyo kibazo niba koko irwanira kwishyira kwizana k'umuturage wa Kongo, M23 ikunzwe n'abaturage cyane bayikunze? no kuvuga ngo ubundi mbere na mbere no ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndavuga ku mpande ebyiri, byaba ku ruhande rw'ingabo za leta ndetse no ku ruhande rw'umutwa M23. no kuvuga ngo hari igice ugeramo bitewe yana n'ibikorwa byiza intare za Sarambwe zikora, ugasanga abaturage bagize bate barabakunze. Ukira aho ngaho puto ko tutarabona
abaturage byibuze 200 bigaragambya mu muhanda bamagana ubutegetsi bwa Kinshasa bavuga ati ntitubushaka. Ibyo byo ntabwo bishoboka. Kwera iki bidashoboka? Kandi uvuze yuko bari gukorana na M23 bayishyigikiye. Ni ukuvuga ngo impamvu dore ukuntu bimeze. Ahangaha ntabwo dushobora gutera amabuye intare za Sarambwe tuvuge ko nta batayishyigikiye, hari abaturage batayishyigikiye. Barahari ariko nanone ikindi kintu ukuntu kimeze abaturage bakobo bamaze kuncanga. Nimba yenda tujya tubona nk'ibice intare za Sarambwe zifashe tukabona abaturage bari kwati karibu nyine ni kwa kundi uvuga ati reka nshinye inkoro kuko ndiramutse n'abashyigikiye yego ubuzima bwanjye bwajya mu kaga. Magingo ya ndabihera ku muhanda uva Bukavu werekeza Warungu, ikamyo iri kuva Bukavu yerekeza Warungu M23 yamaze gushyiraho igiciro cy'umusoro amadolari 100 kuri buri kamyo, hagati y'amadolari 100 n'150. Uriya mudepite Beatrice urutse gutorerwa kuyobora Warungu wayitangarije ko abaturage ba Warungu ndetse n'aba Bukavu, abakoresha umuhanda Bukavu Warungu babangamiwe n'imisoro yashyizweho n'abarwanyi ba M23. Ngo ni igiciro cyashyizweho kugira ngo habonyorwe uburenganzira bw'abaturage bakoresha umuhanda Bukavu Warungu. Nawe ukambwira imodoka izasora amadolari 100 hagati y'150 yego, uwo musoro uhagaze ute? y'amadolari ayo mafaranga ni menshi. Nese ubwo urumva ari ibihe bikorwa M23 iri kugaragaza amagingo y'abaturage baheraho bavuga yuko bari gushyigikira. Icyo gihe nta kintu cyaba kirimo, nta kintu kimwe. Dore ikindi kintu oya ibyo bintu nimba kuko birimo birabandaza no kumenya kuri. Dore ikindi kintu abantu buriya hari abantu bitiranya ibintu. Hari abantu bazi ko ngo abanyamurenge ari abantu bashyigikiye M23. Yego, ndagira ngo nkubwire ko intambara ibyo nanjye ntabwo mbyemera ko babashyigikiye. nanjye ndabihamya hano muri studio mbihamya. Nuyo wamagarika hano duhuye nakubwira ati hari abanyamurenge pe babashyigikiye, hari n'abakongomani batari abanyamurenge bitewe n'inyungu bwitebo yego babifitemo. Ariko magingo arifasha imbaga nyamwinshi y'abaturage ibice M23 yigaruriye, ukabahagarika nta muntu uri bubatera amabuye, nta muntu uri bubarase nk'ibyo twabonye M23 isigaye ikora irasa abantu ku karubana. Turahera kuri babandi wa mugabo yigeze kurasira ahituye Bukavu, barabibonye. Rero abaturage bose bari gukorera ku kintu cyitwa igitsure, ducinye inkoro asigaye M23 batambuke. Bwana Moyize magingo aya nkubwiye yuko iyo M23 yaba ari abasirikare bari kurwanira ikintu gifatika n'abaturage bashyigikiye, impunzi ziri hanze z'abakongomani yego ziba ziri kwigaragambya mu bihugu zirimo zivuga ati turashaka ubutegetsi bwa M23 bugereye Kinshasa. Yego, magingo nta mpunzi iri Uganda iri kwigaragambya. Niyibwiye M23 irakubwira ati abo nabaki ni ibisambo byadukuye mu mazu kuko urabizi muri Uganda hari impunzi nyinshi, mu Rwanda hari impunzi nyinshi, Kenya hari impunzi nyinshi, ibihugu by'abaturanyi muri aka karere k'ibiyaga bigari hari impunzi z'abakongomani. Ese kwera iki zitari kugenda ngo zigaragaze ko zidashyigikiye ubutegetsi buriho bwa Kinshasa, ahubwo bashaka impinduramatwara ya M23 nk'uko bavuga yuko bari gukora impinduramatwara revolution, ngo ibikintu cyo bari kurwanira kwishyira kwizana k'umuturage. Ibi rero bita biguha ishusho ko nta muturage n'umwe ushyigikiye ibiri kurwanirwa na M23, aho M23 iri kurwanira inyungu zayo bwite. Nuko ibyo bintu birumvikana neza cyane, ngira ngo Bwana David arabisobanuye. Ariko tuve kuri iki kibazo tugaruke mu gihugu cy'u Burundi. Igihugu cy'u Burundi ni igihugu cyitegura amatora mu mwaka w'2027. Mu minsi ishize bakuyeho abadepite bari basanzwe, barongera bashyiraho abandi. Twagiye kubona inzego zigiye zitandukanye za minisiteri zirimo zagenda zihindagurika. Ese koko urabona mu mboni zawe, mu busesenguzi bwawe, uzi byinshi General Neva yakoze mu gihugu cy'u Burundi, urabona iki gihugu ari bwongeye kuza kukiyobora? Ngenda hamya neza ko iki gihugu ari bwongeye kukiyobora. Kandi hari ikintu ngira ngo mbwira abantu, hari ikintu abanyafurika twishyizemo, yego, ngo runaka ngo ayoboye igihe kinini,
ngo ntago azasubiraho kuyobora. Umuntu niba yaragiye ku buyobozi muri aka karere k'ibiyaga bigari muri Afurika tuzi neza, yego, akagera ku buyobozi, sindi bivuga i Burundi honyine, Uganda, Hose, Kenya, u hose Rwanda, muri Afurika ni ibintu bizwi. ni ibintu bizwi. Umuturage umuperezida iyo afashe ubutegetsi, yego, ntago ajya arekura. Iki ni Aya, ikintu abantu cyo- bagomba kumenya. yego, Kuba rero yagumya kuyobora, icyo ni kimwe. Kuba yakora ibyo abaturage bashaka, icyo ni ikindi. Niba rero akora ibyo abaturage bashaka, sinumva impamvu atakomeza kuyobora. Kandi ndahamya neza ko abaturage bari mu gihugu cy'u Burundi baramushyigikiye, kuko mu matora aherutse CNDD FDD twabonye, nubwo hari abagiye bavuga ko nyine habayemo kuvuga ngo tora aha, ngo tora, gusa nyine ibyo ntibyabura, yego, ntibyabura, niko Afurika duteye. Ariko bibaye byarabaye abaturage bakamwiyumvamo kubayobora, nta mpamvu atabayobora. agomba kubayobora. Kandi Ibyo njye mu mboni bambwira zanjye, Bwana Moise, mu mboni zanjye sindi kubona ko rwose General Neva atazayobora Burundi, kubera ko iki kibazo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yego, kimusize ku yindi shusho Ku yindi abaturage level, bagomba yego, kumufatamo. yego, Ni umuntu njya mbihamya, ni umuntu ubashije kurwanya ibihugu byinshi mu ntambara y'Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tuzi neza M23, ntabwo nje hano kuri mikoro ngo nome ibihugu bishyigikira, ibyavuzwe murabizi, byaba bishyigikira byaba bitayishyigikira, byaravuzwe, ariko ubwo tubifata gutyo ko birimo. yego. Rero reba kuba igisirikare cy'u Burundi ari cyo magingo yakiri kubarizwa muri iyo mirwano, ko ntabwo turi bubare FARDC, turabara Wazalendo ni abasirikare bake, ntabwo ari abasirikare bafatika. Yego, Turabara igisirikare cy'u Burundi, murabizi ko SADC yavuyeyo, Tanzania nayo, ibihugu bigiye bitandukanye. byinshi cyane. Hari igisirikare cy'u Burundi kiri kurwana na M23 ishinjwa kuba ikorana n'ibihugu 12. Yego, Harashinjwa u Rwanda, harashinjwa Uganda, harashinjwa Kenya, harashinjwa Somalia, harashinjwa Sudani, harashinjwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, harashinjwa Ubufaransa, ibihugu byinshi cyane bigiye bitandukanye. Rero ukareba n'ibyo bihugu koko bifite ukuboko kwabyo muri iyi ntambara y'Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. yego, General Neva magingo yakaba ari gufata intwaro ye akayihagarika mu gisirikare cy'u Burundi cy'abashinga na FDNB, kavuga ati na M23 na Red Tabara nta twirwaneho igomba kwinjira mu gisagara cya Uvira. Magingo ya mezi akaba bayatandatu, akaba agiye kuba 7 nta musirikare urinjira Uvira. Byashobotse kenshi cyane, byarageragejwe kenshi cyane ubwo M23 yafataga Bukavu, M23 ubwo yafataga Goma, yumvaga ko ibice bindi n'ubundi igomba kubifata nk'uko yafashe ibindi. Gusa nyine Neva akimara kumva neza icyo M23 isobanuye ku butegetsi bw'u Burundi, kuba yihuje n'imitwe yose irwanya leta y'u Burundi, yuko agomba ahubwo gucungira umutekano mu gisagara cya Uvira, mu gihe umutekano utaratangira kwangizwa na M23. Magingo akaba yarabahagaritse Uvira, bakaba batarayinjiramo. ni ikintu gikomeye cyane. Oza umbwira ati hari ngo abasirikare bari kugaragara mu gisagara cya Bujumbura, ngo amakuru ari kuvuga yuko ngo ari abaredi tabarara, bavuga byinshi. Ariko Bwana Moise yamubwira ati birashoboka. Abantu nibumva Redi Tabara yageze hariya i Bujumbura, nta gikuba kizaba cyacitse ntacyo. Mu gihe cyatambutse mwumvishe grenade yatewe muri Cibitoki, igahitana umuntu umwe ndetse abandi bagakomerekeramo 3. Yego, bari abayiteye n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa General Neva. Nta gitunguranye kuba Red Tabara yagaragara mu gihugu cy'u Burundi, nta gitunguranye ko M23 yagaragara mu gihugu cy'u Burundi, kuko abo bose nabifuza kugira gute gukuraho ubwirinzi igisirikare cy'u Burundi cyagaragaje muri Uvira. Icyo nta gitunguranye rwose kuba baboneka, ahubwo leta y'u Burundi yo ifite izihe ngamba zo kurwanya abo ngabo bashaka kugira. Birumvikana ni byinshi cyane, rero tugiye twavuga byinshi. Nyamuneka nagomba tugaruke gatoya ku bijyanye n'intambara iri kurabera muri East Congo, twongere turabe uko ibintu biriko birahinduka mu bijyanye n'uko intambara iri kuragenda.
hanyuma duhanure tuvuge no ku masenariyo ashobora gushoboka gushika mu biriko birabera muri Kongo cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo. Icambere hari ibiganiro bya Amerika u Rwanda rwamaze gusinya, hari n'ibiganiro Doha byagomba guhuza leta ya Kongo na M23, ariko tukabona yuko leta ya Kongo isa naho iguma yizuyaza itagomba kuganira na M23 AFC. Hanyuma ku rundi ruhande turabona leta ya Kongo, ingabo za Kongo zifatanije n'ingabo z'u Burundi zongewe ko uyundi mugwi uvuga ko ari w'abamercenaires ngo bava muri Colombia ariko bakoreshwa n'abanyamerika n'uriya mugwizatunga w'umumiliyarderi yitwa Delek. Izo rero ni yindi option canke ni kindi kintu ciyongereye ku kindi kintu gishasha. Ibiganiro biriko biraba byasinywe, hakaba n'urundi ruhande rwa coalition ya FARDC yavuyemwo SADC, yenda ivamwo n'abandi ba mercenaires bari muri Rumania n'ibindi yenda bihugu byari bisanzwe bibashigikira, yenda bashobora gukomeza babashigikira mu buryo bw'amafaranga, ariko kumbure atari mu buryo bw'uko ingabo zabo zoza kuri tere. Ubu ingabo rero ziri kuri tere n'abasirikare ba Kongo, abasirikare b'u Burundi, ni n'abamercenaires na twigwaneho nyakuri. Iyo twita twigwaneho nyakuri iriya y'Akagara, iyo yose ni coalition y'abantu bagiye kugwanira cyane cyane mu bice bya Uvira, bagomba kuzibira kumbure la progression ya M23 kuja muri Katanga. Iyo ntambara rero jewe narigeze kubabwira yuko nimba mwagiye murankurikirana ibiganiro bitabereye bitari initiative regional, ndiko ndavuga yenda bitahuza u Rwanda, Uganda, Kongo, yenda no Burundi, ndetse Burundi nubwo bwabanza bukaja ku ruhande kuko iyo ni satellite ya Kongo. Tuvuge yuko atamahoro ashobora kugaruka mu burasirazuba bwa Kongo. Nagomba shibangira mvuga yuko abantu bashoboye kugarukana amahoro mu burasirazuba bwa Kongo ni arme yo muri Uganda, arme yo mu Rwanda na AFC M23. Iyo migwi itatu mvuze niyo yonyene ifite ububasha bwo kwempoza icyo twakwita amahoro mu burasirazuba bwa Kongo. Byari kugenda neza iyo migwi itatu mvuze, ndavuze AFC M23, ndavuze u Rwanda na Uganda, bashoboye gukorera hamwe bakagondoza leta ya Kongo kwemera ibiganiro. Yariyo nzira yoroshe irashe ishobora kwihutisha kugarukana amahoro muri East Congo, kugarukana amahoro no muri Kongo yose. Muri cya kiganiro mperukana navuze ni hamwe guverinoma ya Kongo n'iy'u Rwanda n'iya Uganda na M23 AFC bokorera hamwe, bokubaka ingufu zikomeye zo gutuma muri aka karere kose ka East Africa canke no muri Afrika yose hashobora kuba igisirikare gishobora kugarukana amahoro mu gihugu cyari cyo cyose cyo muri Afrika. Ibyo si fanatisme, ariko n'ibintu izo ngabo cyane cyane ingabo za Uganda, ingabo za
AFCM 23 n'iz'u Rwanda zagaragaje mu bice bamaze kuba bakontorora bakoreramo. Uyo muco rero wari muri ako gace, izo ngabo zakozemwo ibikorwa byo kugarukana amahoro. Urabona ko abaturage batuje, urabona ko abaturage bariko barabona impinduka zo kuva muri za ideologi z'amoko n'inzangano zitagira impamvu, zitagira akamaro. Iyo mugwi rero ufite ubushobozi bwo gutegeka muri East Congo hakaba amahoro yuzuye. Ndakeka yuko Felix Tshisekedi bamaze kubona ivyasinywe muri Amerika, hoba hari abantu benshi boba baramugiye mu mutwe bakamubwira bati murahubutse, nkuko twagiye tubibona amakomantere y'ibihugu byinshi ndetse byinshi byo muri Afrika, babandi b'Abafaransa b'Ababirigi batanezerewe nuko kariya karere ko bamwe amahoro. Ikintu ca mbere abakongomani bagomba kumenya no gutahura, nubwo igihugu cyabo gitunze kirimo ibintu byinshi, ata mahoro ntaco bizigera bibamarira. Nico gituma baba abanyamerika, baba abanyaburayi, baba iyo migwi yindi, ibyo bindi bihugu biza kwisukira mu ntambara muri Kongo, si urukundo bafitiye abakongomani, ahubwo ni inyungu nyinshi zabo barondera. Rero kumbure uwo muntu Dereke yitabaje abakolombiya, kuko muri histoire mu byabaye muri kahise abakolombiya bigeze gutsinda abanyamerika, bakabakubita, bakabagirira nabi, bakabatekeza. Kubw'ibyo rero birashoboka kuba iyo migwi y'abakolombiya, murazi yuko iyo migwi y'abakolombiya bari abantu banini bagizwe n'imigwi y'amatrafika de drogue. Ibihugu byabo bari babishizemo terorisme, bari babishizemo ubwicanyi butagira izina. Kuba rero Dereke yagiye kwitabaza wa Kolombiya, birashoboka ko yiyumvira kurya batsinze abanyamerika ko ariko bashobora gutsinda na AFCM 23. Ariko niyumvira yuko ari ukundi kwihenda, ni ukundi kwihenda, nirindi kosa rinini leta ya Kongo na leta y'u Burundi bongeye gukora kandi. Kuko amahirwe yo kuvuga ngo botsinda intambara ni make cyane. Burya n'abanyamerika igituma kubereka abanyamerika batemeye kuzana abasoda b'abanyamerika, bakaza kuzana abamercenaires nabo nyene bo mu kindi gihugu atari abanyamerika, nuko Amerika itagomba gutakaza abantu bayo. Muri kahise kabaye bigaragara ko politike za Amerika zagiye zituma abasirikare benshi b'abanyamerika bahonera mu bihugu bagiye gukoroniza, nubwo babyitaho ngo bagiye kugarukana amahoro. Karori muri Somalia, aho abasirikare ba Somalia batujije abanyamerika, barabica, barabamara, kugeza aho abanyamerika bomuka bakagenda. Niko kuvuga bati ntibazozura kugaruka muri Somalia, ahubwo biyemeza gupfuma batanga amafaranga mu gisirikare cya Uganda, cya Kenya, cy'u Burundi, bagenda kugarukana amahoro muri Somalia. Kandi murabona ko ibisirikare byo muri Afrika by'ibyo bihugu byakoze ibishoboka kugira ngo amahoro ashobore kugaruka ku ntambuko igezeho muri Somalia. Rero n'ubu ndavuze yuko iyo coalition nshasha igizwe n'u Burundi, igizwe n'abasirikare ba Kongo, igizwe n'abantu bo muri Colombia, igizwe n'ibindi bihugu, birashoboka biriya bihugu bya SADC byari byaje gushigikira ko byoshe tanga uburyo cyangwa bigatanga n'amafaranga.
ariko ko gutsindwa ari ejo kare mu gitondo, kuko imbaraga za M23